niam, cas tsis pom koj ob tug ntxhais li lawm? Nkawd mus dab tsi lawm? Ua li cas tag kis no yeej tsis muaj leej twg los mus ua tshais rau peb noj kiag li? Koj txiv, yeej tsis pom me ntxhais Xyo thiab me ntxhais Paj nkawd nag hmo los li lawm a. Kuv xav hais tias ntshe yog nkawd mus pw pem teb lawm xwb no. Ub, koj niam, tam sim no twb yuav txog 30 no lawm na. Lub caij no twb tsis muaj dab tsi nyob pem teb li lawm ne. Tsis tsim nyog nkawd yuav mus pw pem teb na. Koj tsis ua zoo saib, tsam ces yog nkawd ho raws Hmoob lawm ne. Os, koj txiv, tej zaum yuav tsis yog. Yog hais tias me ntxhais nkawd mus raws Hmoob los mas yuav tsum yog mus ib leeg xwb pob, thiab twb tau ib hmo no lawm, lawv yeej yuav tsum tuaj tshab xo lawm. Nkawd twb ploj lawm ob leeg, tej zaum yog nkawd mus pem teb ib yam kuv hais lawm xwb los mas. Ces ib pliag zoj saib puas pom los, yog hais tias tseem tsis pom los thiab ces wb mam li mus nrhiav los mas. Ua li los mas koj niam, ib pliag zoj no seb ho puas pom los na. Yog tsis pom los ces kav tsij mus nrhiav seb ho mus rau qhov twg lawm os. Os, me ntxhais Xyo, koj twb los lawm los? Es koj tus niam hluas Paj ne? Niam, nag hmo es niam hluas Paj twb nyob hauv tsev ne. Kuv twb mus pw pem teb lawm, kuv twb tsis pom li as, es yog ua li cas? Ub, me ntxhais Xyo, tsis pom koj tus niam hluas Paj kiag li lauj. Koj txiv wb xav hais tias ntshe me ntxhais Paj neb ob leeg mus pw pem teb lawm no, es koj txiv wb thiaj li tsis mus nrhiav. Ub, niam, kuv yeej tsis pom niam hluas Paj tiag tiag lauj. Nag hmo kuv kom nws nrog kuv mus pw pem teb, es nws hais rau kuv hais tias koj yuav kom nws mus de zaub npuas no. Yog li ntawd kuv thiaj li mus pw pem teb ib leeg xwb. Kuv tsis paub hais tias xyov nws mus qhov twg li los. Es nej twb nyob hauv tsev ne, nej ho tsis pom thiab los? Os, me ntxhais, yog hais tias koj tus niam hluas tsis tau nrog koj mus thiab no es, yog nws mus rau qhov twg lawm mas? Txij li nag hmo los ces yeej tsis pom neb li lawm. Koj niam wb xav tias ntshe neb ob leeg mus pw pem teb lawm xwb no, es yog ua cas ho tsis pom koj tus niam hluas Paj li lawm thiab no? Txiv, kuv yuav ua cas paub na, niam hluas Paj twb nyob hauv tsev no. Yog hais tias kuv niam neb twb tsis pom es kuv yuav ua li cas pom na? Koj txiv, yog zoo li no tsam yog kuv tus me ntxhais Paj mus raws Hmoob lawm tiag ne. Koj niam, yog hais tias me ntxhais Paj mus raws Hmoob li koj hais lawm tiag no, tsim nyog lawv yuav tuaj fi xov lawm na. Me ntxhais Paj nws ho tham Hmoob qhov twg koj ho puas paub thiab? Nws puas tham Hmoob kev deb mas, los yog hais tias tham cov Hmoob nyob rau hauv zos no xwb? Koj txiv, paub kawg los mas, kuv tus me ntxhais Paj yeej tsis tham Hmoob kev deb qhov twg li os. Kuv tsuas pom Paj Thoob nkawd tus tub Kab Yeeb thiaj li niaj hnub tuaj nrog wb tus me ntxhais Paj txuas lus xwb. Kuv xav hais tias yog yuav yuav ces tsuas yog yuav Paj Thoob nkawd tus tub Kab Yeeb ntawd xwb. Koj niam, yog li ntawd, koj sim mus rau pem yawm txiv Paj Thoob lawv, saib ho puas pom lawv coj ib tug me ntxhais mus rau pem. Yog hais tias yeej yog me tub Kab Yeeb tuaj coj lawm mas yeej yuav tsum nyob rau pem xwb na. Yog hais tias ho tsis pom no ces koj rov qab los, saib peb ho yuav mus nrhiav rau qhov twg los peb mam li mus. Aw, ua li ntawd los mas koj txiv. Ub, kuv twb xav tsis txog hais tias kuv yuav los hais li no rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Tab sis yog hais tias nkawd xav li no lawm los kuj yog ib qho zoo kawg nkaus li thiab. Kuv ua tus tsis paub tsis pom kiag li xwb ces tej teeb meem no yeej tsis raug rau kuv li. Ub, Paj Tswb Xwm, koj tuaj los? Aw, kuv tuaj kawg los mas nyab. Es koj tus kwv puas tau yuav poj niam na? Ab, niam tais Tswb Xwm, yog ua li cas koj ho hais li ko na? Kuv tus kwv tseem tsis tau yuav poj niam os. Kuv tus kwv thiab kuv tus txiv nkawd twb mus yos hav zoov lawm, es yog ua li cas koj ho tuaj nug li no mas? Tsis muaj dab tsi os nyab, twb yog hais tias kuv pom neb tus kwv los kuj ntau hlua lawm thiab es kuv thiaj li lam nug xwb os. Yog hais tias tseem tsis tau yuav no los puas chawj los mas, es ob peb hnub no nej ua dab tsi lawm xwb os? Tais Tswb Xwm, ob peb hnub no ces twb ti ti caij yuav noj peb caug lawm thiab, es yeej tsis pom qab yuav mus ua dab tsi li lawm, niaj hnub nyob hauv tsev lawm xwb os. Ua li ntawd es nej ne ua dab tsi lawm thiab xwb os? Nyab, peb los yeej niaj hnub nyob thiab xwb. Ua li ntawd es Me tub Kab Yeeb nkawd twb mus yos hav zoov tau pes tsawg hnub no lawm? Kuv niag txiv thiab kuv tus kwv nkawd es twb mus yos hav zoov tau ob peb hnub no lawm, cia seb hnub no nkawd ho puas los li cas os. Es koj muaj dab tsi ua li cas koj ho tuaj nug txog kuv tus kwv nkawd os? Tsis muaj dab tsi os nyab, yog li ntawd ces kuv rov qab lawm os. Ua li ntawd los mas ces mus koj ho tuaj. Nyab, yog leej twg tuaj na, ua li cas koj ho tsis kom lawv los hauv tsev no? Niam, twb yog niam tais Tsuj Xwm tuaj xwb os, tab sis xyov yog ua li cas zaum no niam tais Tsuj Xwm tuaj es tuaj nug txawv txawv kuv yeej tsis paub kiag li os. Os, nyab, yog koj hais li ko es niam tais Tsuj Xwm ho tuaj nug dab tsi na? Niam, niam tais Tsuj Xwm tuaj nug hais tias kwv Kab Yeeb puas tau yuav poj niam no. Xyov yog leej twg mus hais li cas rau niam tais Tsuj Xwm nkawd li as, cas nyob nyob es niam tais Tsuj Xwm ho lam tuaj nug li no txawv txawv kawg nkaus li thiab. Nyab, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab os. Cov niag neeg no ces qhov ncauj sai sai, tej zaum tus hais li cas los yeej muaj, es niam tais Tsuj Xwm thiaj li tuaj nug li ntawd xwb os. Puas chawj los mas, ces ib chim zoj seb puas pom me tub Kab Yeeb nkawd los li cas os. Aw, ua li ntawd los mas niam. Yawm txiv, koj saib es zoo li cas xwb, puas yuav muaj teeb meem dab tsi os? Au, me ntxhais, hais txog kab mob kev nkeeg kev ploj kev tuag dab tsi, yeej tsis muaj dab tsi os. Tiam sis mas zaum no tej zaum ntshe koj tus txiv nws mus tsis zoo caij zoo nyoog, ntshe neb yuav tau raug plaub raug ntug, poob nyiaj poob txiaj ntag nawb. Yawm txiv, txawm hais tias zaum no Tooj nkawd yuav mus tsis zoo caij zoo nyoog, es yuav mus ntsib plaub ntsib ntug poob nyiaj poob txiaj los, tsuav Tooj nws mus es nws txawj rov los xwb ces yeej yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm os. Me ntxhais, li cas los me tub Tooj nkawd yeej yuav tsum rov qab los xwb, tiam sis mas ntshe yuav nyuaj zog, koj ua niam los koj ua siab loj thiab os. Ua li ntawd los mas yawm txiv. Ab, ua li cas kuv twb nyuaj siab ua luaj li, es kuv thiaj li tuaj kom yawm txiv pab saib ib tug yaig. Ua cas yawm txiv tseem hais li no thiab? Cas kuv yuav nyuaj siab txhawj txog Tooj nkawd ua luaj li no ne? Me tub, zoo li neb twb nyuam qhuav mus no xwb sav, neb txawm siv rov qab tuaj dua lawm los? Txiv, wb twb tsis tau mus txog tsev li os. Wb nyuam qhuav mus txog lub zos sab tod xwb ces wb cia li rov qab los ntawm nej zos no lawm xwb os. Ub, me tub, yog li ntawd neb ho tshuav hauj lwm dab tsi neb rov qab los? Los yog neb tseem tshuav khoom dab tsi neb tsis tau nqa, neb rov qab los nqa los yog ua li cas na? Tsis yog txiv, twb yog hais tias wb rov qab los zaum no ces twb yog kuv yuav rov qab los mus hais nej ua niam ua txiv paub kuv yuav yuav Xyo. Ha, me tub, ua li cas koj yuav saib tsis taus wb ob tug laus no kiag li? Ob hnub tas los no koj twb mus ua saib tsis taus wb tus me ntxhais, es wb kom koj yuav no, koj twb muab nyiaj coj los mus kho, los mus ntxuav wb tus me ntxhais ntsej muag tas lawm ne. Peb twb hais kom koj yuav npaum li cas los koj tsis kam yuav, ua li cas tsam no koj ho rov qab hais tias koj yuav rov qab los mus yuav wb tus me ntxhais no mas? Yog koj yuav tiag los yog yuav dag tiag na? Yog koj yuav tiag no, koj yeej yuav puag thaum peb hais koj ntawd lawm na. Txiv, ob hnub tas los no, Nws sai dhau heev lawm ua rau kuv txiav txim siab tsis yeej li, es kuv thiaj li tau hais li ntawd lawm xwb. Wb mus lawm, kuv mam li ua tib zoo xav, ces kuv xav hais tias kuv yuav yuav Xyo no, vim hais tias li cas los kuv yeej yuav tso tsis tau Xyo tseg os. Yog li ntawd neb ua niam ua txiv los thov neb ho zam txim pub rau kuv thiab, es neb ho muab Xyo rau kuv os. Txawm hais tias kuv ua li no es saib tsis taus neb lawm los neb ho yuav yuav li cas kuv mam li muab nyiaj los mus ntxuav los mus kho neb ntsej muag. Me tub, yus yog ib tug txiv neej yawg, hais qhov twg yuav tsum hais kom ruaj me ntsis me. Koj hais mus hais los li no li, es yog koj yeej yuav yuav ib tug me ntxhais tiag los yog koj lam hais xwb no? Txiv, kuv yeej txiav txim siab lawm, yog li ntawd kuv yeej yuav yuav Xyo tiag tiag li os. Yog kuv tsis yuav ces kuv yeej tsis rov qab los li. Ua li los mas me tub, tiag tiag mas ob hnub ntawd peb yeej muab Xyo rau koj lawm, tiam sis mas koj ho tsis kam yuav. Yog li ntawd thiaj li tau kom koj muab nyiaj los mus kho wb tus me ntxhais lawm. Tam sim no yog hais tias koj los mus lav ruaj khov li ko, ces wb mam li muab rau koj los tau. Ua li los mas txiv, yog li ntawd Xyo ho nyob rau qhov twg lawm os? Me tub, me ntxhais Xyo, nws nyob hauv tsev xwb os. Tiam sis mas tam sim no zoo li tsis pom wb tus me ntxhais Paj lawm, tsis paub hais tias xyov nws ploj mus rau qhov twg li lawm, peb yeej nrhiav tsis tau nws li. Yog li ntawd tam sim no wb tseem muaj kev nyuaj siab thiab. Yog hais tias li cas los koj yeej yuav yuav wb tus me ntxhais tiag no, cia wb mus nrhiav seb puas pom wb tus me ntxhais Paj tso. Tom qab ntawd wb mam li muab me ntxhais Xyo rau koj. Txiv, yog hais tias tus nus Tooj nws rov qab los yuav kuv no ces hais txog ntawm niam hluas Paj nej mam li mus nrhiav tom qab, es kuv nrog tus nus Tooj mus lawm xwb los mas. Me ntxhais, tam sim no peb sawv daws tseem ntsib kev nyuaj siab, koj tus niam hluas twb ploj lawm es koj tseem yuav khiav mus yuav txiv thiab es koj tsis nyuaj siab los? Txiv, tsis pom niam hluas Paj lawm xwb, es kuv yuav mus yuav txiv xwb ho cuam tshuam dab tsi no mas. Txawm hais tias kuv mus yuav txiv lawm los nej nyob tom qab nej kuj mam li mus nrhiav los pob. Tab tom thaum tus nus Tooj rov qab los lees kuv li no, es kuv nrog tus nus Tooj mus nej thiaj li tsis poob ntsej poob muag los mas. Tam sim no kuv twb poob sua poob ve tag lawm, yog hais tias kuv tseem tsis yuav tus nus Tooj thiab, yeej tsis muaj leej twg kam yuav kuv lawm na. Seb kuv niam neb puas yuav koom kuv mus txog hnub laus xwb los mas. Kav liam los mas me ntxhais, tsuav me tub Tooj ho rov qab los mus lees koj, koj yuav mus los koj kav tsij mus. Me tub Tooj, yog hais tias koj yuav yuav ib tug me ntxhais no los koj kav tsij coj mus los mas. Hais txog tshoob kos ces tsis ua li lawm os, koj ho muab li cas los wb yuav li ntawd lawm xwb. Vim hais tias zaum tas los no koj muab nyiaj coj los mus kho me ntxhais Xyo ces koj twb muab ntau heev lawm. Ua li ntawd los mas txiv, yog li ntawd ces ntawm tus nees ntawd kuv muaj 10 choj nyob rau lub hnab ntawd, kuv muab tus nees ntawd thiab cov nyiaj ntawd rau neb ua niam ua txiv. Cov ntawd ces yog muab mus nqi mis nqi no, nqi tshoob nqi kos nawb, es kuv yuav coj Xyo nrog kuv mus. Thaum mus txog vaj txog tsev lawm, yog wb npaj tau thaum twg no wb mam li rov qab tuaj saib nej dua. Ua li ntawd los mas, me vauv, koj coj kuv tus me ntxhais mus ces koj hlub nws nawb. Ua li los mas txiv, kuv yuav tau Xyo lawm ces kuv yeej yuav hlub Xyo mus kom txog hnub kawg os. Txiv, yog li ntawd ces kuv nrog tus nus Tooj mus lawm nawb. Es nej nyob seb nej nrhiav puas pom niam hluas Paj li cas. Txawm hais tias pom thiab tsis pom los nej xa xov tuaj qhia rau kuv os txiv. Ua li los mas me ntxhais, koj mus ces tsim txiaj me ntsis nawb. Niam laus Xyo, yog ua li cas koj yuav siab phem ua luaj li? Vim tib tug txiv neej no xwb es koj tuaj yeem muab kuv tua pov tseg zoo li no los? Vim tib tug txiv neej no xwb, koj tuaj yeem muab kuv txoj sia mus pauv. Koj lub siab thiaj txaj phem tshaj plaws li. Koj tus ntawm koj lub neej yeej yuav tsis muaj chaw xaus, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg kiag li. Me tub, twb tsaus ntuj tsam no lawm, koj tseem yuav mus dab tsi na? Niam, twb yog hais tias tij laug wb mus yos hav zoov tau ob peb hmo no lawm, es kuv tsis tau pom Paj li. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav mus saib Paj xwb os. Me tub, yog hais tias koj yuav saib Paj xwb ces tsis tas mus lawm os, Paj tsis nyob lawm. Niam, Paj tsis nyob lawm, es Paj ho mus rau qhov twg lawm no mas? Tsis yog hais tias Paj mus yuav txiv lawm los? Tsis yog me tub, Paj yeej tsis tau mus yuav txiv kiag li. Tab sis xyov ua li cas nyob nyob es Paj cia li ploj ntsiag to lawm. Yog li ntawd puas tas Paj niam tseem tuaj nrhiav Paj ti nkaus ntawm no hais tias saib puas yog koj coj Paj los yuav lawm no me tub. Ha, niam, es yog ua li cas nyob nyob Paj ho cia li ploj li no li mas? Es Paj twb ho ploj thaum twg lawm no? Me tub, niam los yeej tsis paub li, tab sis puas tas Paj niam tuaj nug koj niam tij li ntawd xwb. Tsis tas li ntawd los hnov cov neeg zej zog tham hais tias Paj ploj lawm xwb no. Niam, yog li ntawd kuv yuav tsum tau mus nug Paj niam thiab Paj txiv nkawd seb tej teeb meem no yog li cas tiag tso, tsam ces yog neeg zej zog ho lam hais xwb. Me tub, tsaus tsaus ntuj lawm, tsis mus na, tsis mus na ha me tub. Ua li cas tus me tub no es twb hais qhov tseeb rau hais tias me ntxhais Paj ploj lawm no los yeej tsis nug kiag li. Txawm cia nws mus zoo li no lawm thiab tsam ces nws tseem tau ib ceg plaub nrog thiab os. Paj niam, Paj mus rau qhov twg lawm no? Me tub, koj tuaj los? Kuv tus me ntxhais Paj es tsis nyob lawm os. Paj niam, yog li ntawd Paj ho mus rau qhov twg lawm no? Me tub, kuv los yeej tsis paub xyov tam sim no kuv tus me ntxhais Paj nyob rau qhov twg li lawm os. Kuv tus me ntxhais Paj twb ploj tau ib hnub ib hmo no lawm. Yog hais tias nws mus yuav txiv lawm xwb no, mas lawv yeej yuav tsum tuaj tshaj xov lawm. Tab sis twb tau ib hnub ib hmo no ntsiag to xwb, yeej tsis hnov ua suab sab qhov twg tuaj li. Kuv tus me ntxhais ces xyov mus rau qhov twg lawm, yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav li lawm os. Ua li ntawd me ntxhais Paj neb twb ua ua ke, es koj ho puas pom kuv tus me ntxhais Paj thiab os? Paj niam, tij laug wb mus yos hav zoov lawm, kuv yeej tsis pom Paj li os. Rov qab los txog tsev ces hnov lawv tham hais tias tsis pom Paj lawm no, es kuv thiaj li tuaj nug koj xwb hais tias Paj nws ho ploj mus rau qhov twg lawm. Me tub, kuv los yeej tsis paub li lawm os. Tam sim no ces yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav kuv tus me ntxhais Paj rau qhov twg li lawm. Nyob tos seb ho puas muaj hnub uas nws yuav tshwm qhov twg los lawm xwb os. Kab Nyeeb, kuv yeej paub hais tias koj nco txog kuv heev koj thiaj li nrhiav kuv rau txhua txhia qhov chaw zoo li no. Tab sis li cas los ntshe tam sim no kuv yuav rov los nrog koj nyob tsis tau li wb tej lus cog tseg lawm. Txhua yam no yog tim niam laus xyov ib leeg xwb.